Ciao che. Deve sich smutit. Ja. Warum du da wolltest smutit? Wollt mit dem Minuvert smutit. Se kyllä on tosi mallakautta, aga no, mä mõtlen lihtsalt, jah. Et sellele siis tehtäks smutit, kellel on käed selja taga. Ja siis kõik asjad on laual, mingid piimad, mahlad, marjad, mis iganes on, jah. Ja siis ta peab tegema teisele smutina. Ja siis lõpus vaatab, mis välja tuleb. Ja kogused. Sa ei tea palju, seda vedelikku paned, ju? Nojah. Siis sa võid rääkima vaata, nii natuke läks palju. Jah, natuke veel, jah. Igal juhul. Ja meil polegi väga rohkem seletada. No ma arvan, et kui te praegu aru ei saanud, siis noh... Video keskel saate. Ja keskel, alguses. No kui alustame nüüd, saab pärast. Jah, okei. Lähme. Nii, meil on siis laudvalmis, siin on lõikelaud. Oota, miks meil lõikelauda vaja? Banaan. Et saad siin peal teha vaata. Oota, meil on seda ka. Võta võinuga. Võinuga ei ole terav. Ja siis teab seda terav. Saad seda liigi siia. Saad siin sisse hakkama asja panema. Saad siia. Nii, meil on siis siin on marja, meil on mustustrad. Vaarikad, mustikad ja siis marjased. Jah. Ja siis marjad. Siis meil on lusikad, et saaks midagi tõsta kolmada. Võinuga, et keegi haiguse saaks. Siis meil on piim ja kaks mahla. Ja siis siin on... Oi. Ja siis siin on meil... Mingid kuuvile. Meil on siis kiivi. Kiivi. Mango. Ploom. Ja banaan. Jah. Ja siis jah. Ja lõike laud, jah. Ja tõmiski juurde järikum panile sõna ees. Kiivi, paper, käärid, 1, 2, 3. Kiivi, paper, käärid, 1, 2, 3. Kiivi, paper, käärid, 1, 2, 3. Noi. Oota, kumb ees on siis? Ma olen siia. Vai. Oota see, kes... Me mõnen talle, kes võidab. Kes võidab on see kees või? Ja siis sina ees. Luksus nii-öelda, saab näha. Nii. Ja ma olen siis ees. Ja Anna on mulle ka ja teeb mulle smutit. Nii. Hakkame... Oi, see mul on juuksed näo ees. Liigutame kohe ära. Ikka nees. Jah, paneme juuksed. Nii, väga hea. Nii, hakkame siis smuutit tegema. Kõigepealt, ma ei tea, mis me teeme. Me võtame... Me saame topsi. Ei. Nii, me võtsime topsi, kui sisse teha seda. Paneme topsi. Jah, paneme topsi kõrvale praegu ja hakkame siia asju sisse panema. Alustame kiivist. Kõivalt võtame lusika. Ja koorime. Ja paneme seda omale sisse. Liigume toilete poole. Nii, ja tõstame selle omale. Ja, väga hea. Paneme omale topsi natuke. Siis võtame veel. Paneme. Paneme veel, sügame nina, paneme mulle kiivit ninna. Nii, mul on kiivil ninas, väga hea. Oi, siin on suur kiivitükk veel lõike laua, seda me just ei panegi sisse. Pesime ka enne ära. Nii, järgmisena me võtame mangot. Me võtame ühe suure täie mangot ja paneme omale topsi. Paneme mangot. No ja mul on küür seljas. Ma olen massaasis käinud. Ma olen kaamel. Siis ühe ploomi ka.
panen ühe ploomi ka sisse veel. Paneme veel ühe ploomi tükki. Siis mõtleme, mis me paneme. Paneme veel ühe ploomi tükki. Ja siis me võtame banaani. Võtame sellise banaani. Võtame topsi eest ära, muidu me ei saa hõlkuda ega midagi. Paneme kumbi kõrvale. Näiteks sinna. Siis teeme lahti selle. Oi, ees on natuke kole. Keri võtame ära enne ja nüüd võtame väikse tükki pealt ära, muidu on kole. Ja just nii palju. Ja paneme selle kuhugi kõrvale. Nii. Ja nüüd hakkame murutma. Banaan maitseb hästi. Nii. Nüüd hakkame panemassa. Üks. Kaks. Ja kolm. Ja paneme neljanda. Ja paneme terve banaani ära. Ja viimane tükk. Ja paneme sisse. Mõtleme, kas me paneme midagi veel, mingit marju. Siis kas me võtame marjasegu. Võtame marjasegu. Teeme lahti. Ja nüüd on meil marjad lahti. Nüüd me võtame topsi, loodetavasti, ja valame topsi sisse. See lõhnab väga hästi. Ja ei tule. Oi, nüüd hästi natuke tuleb. See on hea! See on hea! Oi, issan. Ma ei usu, et need ära blendivad, aga võis ju proovida. Paneme mingit vedeliku ka. Paneme jõhvi. Ei pane jõhvi ka. Paneme kirsi mahla. Teeme lahti selle ilusti. Ja valame sisse loodetavasti. Järgme niimoodi vala. Pöörame natuke seda. Ta paha niimoodi seda. Nii, ja nüüd lähme blenderdama! Tere tulemast minu smuti tegemisele. Teeme hästi head smutid. Mida me siis võtame? Võtame siis kõigepealt banaani. Ojo! Just, nii. Nüüd teeme see. Kaitki mu vana helistab mulle. Nii. Me jäme siis pooleni banaaniga. Nii. Koolime seda. Ilus banaan on. Väga ilus banaan on. Väga toores. Väga kõva banaan. Ja nüüd võtame selle topsiku. Ilus roheline. Väga ilus. Ja nüüd. Ja nüüd. Paneme siin tükikesed sisse. Banaani tükikesed. Vita läks mööda. Nii. Niimoodi. Hästi palju tükikesi paneme. Ja viimase paneme ka. Vot. Ja paani korra piskame sinna korra. Nii nüüd võtame... Nüüd võtame mangot. Võtame veel mangot. Võtame veel mangot. Jah, vaad nii ja näe.
jutaneb loomi 1 ja 2. Ja veel üks loom. Kiivit tahame ka äkki panna. Ei taha kiivit. Nüüd võtame marju, must sõstra, võtame must sõskraid. Veits kõnisuka. Nii, paneme siis siia sisse nüüd. Ja võtame käega, see on väga tark mõte. Muidu äkki ajame maha. Kahe peoga paneme ja kaks peoteid. Natuke läks maha ka, aga pole hullu. Paneme veel marju. Jah, paneme marjasegu. Ei taha marjasegu või? Ei, taha hoopis vaarikat ja mis on veel vaarikat. Ja mustikat. Teeme selle lahti. Nii. Hästi lahti! Hästi lahti! Ja. Jah, paneme Marja segu ka veel. Jah. Nüüd võtame piima. Piima paneme. Ja niimoodi tubli. Võiku tubli käed mul on. Võiku tõne panin, kas seda on mahla ka. Paneme mahla ka, jah. See on juhvid ka mahl. Natuke on siin. Vaata, et sa nüüd mööda ei pane. Mina tähendab. Natuke läks maha, aga paneme kirsi ja ka. Natuke. Ja veel paneme piima ka veel. Ei tea, mis sellest küll välja tuleb, aga eks näis. Ja natuke läks piima maha ka, aga ja kiivi ka ikka. Kiivid paneme niimoodi näppudega. Hästi natuke vanna. Aga jah, see on siis meie smuuti. Bye! Pudelid, mille sees on see. Prrrr. Ja sa oled nagu, on joogipudel, kus sa saad nagu blendida. Kas piisab või ei? Ma arvan piisab. Meie näidusõttes muutid sõid siis valmis. See on siis ainu mingi piima mango, see mis mina talle tegin. Ja siis see on... Mis ainu mulle tegi. Jah. Korra proovisime, aga me tegime tilka. Nii, proovime nüüd. Ma alustan siis. Sina tundus seda natuke mangot. Seda kirsimahla on hästi tunda. See on hästi, jah. Marju. Kõik on tasakaalus. Nii, kui te arvate, et see näeb hea välja, siis saadake meie videot, et umbes teada, mida me panime. Siin on tunda sellest banaani. Marju. Kõige rohkem ongi marju ja banaani. Ma sa panin hästi palju ka. Ja nagu väga midagi muud. Isegi mahlu pole nii palju tunda, kui neid marju ja banaani. Nii, et... Vahetus? Jah. 3, 2, 1. Võib, et sinna viits hoppu vaata. See on minu arust parem. Minu arust on ka see parem. See on selline nagu magusamatele. Siin on see nagu banaanimaasika kokteil. Jah.
aga see on siuke natuke hapu ja siuke värskem. Sellest tahaks mõnus suvel juua. Suvel lähed anda, paneme pudelisse seda. Kindlasti ma vaatan ise seda videot, et kuidas me tegime seda. Või jah, kuidas ma tegin seda, sest mul ei jäänud meelde, mida ma pasin sisse panin. Sa panin kõike põhimõtteliselt. Põhimõtteliselt, jah. Aga siin me alustame, siis siin me ka lõpetame. Loodame, et teie kõigil on olnud hea päev, hea õhtu, hea lõuna, mis iganes. Jah, ja ilm ei ole praegu meil kõige ilusam. Kõige tormine. Aga loodame, et kui te seda vaatate, et on ilus ilm. Äkki tahtud suve seda, teete järgi. Aga kui teile meeldis see video, siis pange like, subscribeige ja kommenteerige alla, mida soovite järgmises videos näha. Näha, jah, just nii. Ja loodame, et kõigil on hea tuju. Bye! Bye! Kuidas ma mingi kummitus? Ma olen potsi. Esmast ei saa taas see klippi, kus me... Lähme! Ma olen kärkinud. Jah, okei. Kolm, kaks. Kas ma olen? Unga jah. Unga jah. Välja ma olen. Sa olet ingata, vä? Põja kiinni. Lähme laua äärde. Olen ära. Jah. Video käib, vä? Jah, käib. Oota aga, kui ma olen. Kas ma olen näha, vä? Ei. Kui ma just nii ei tea. Aga nii. Okei, ma proovin, et peale liigid. Nii. Mina olen rääkima. Väga tark mõte on tulla videoelda, kus me teeme smuutid. Tulla oma valgete soksidega ja oma valge särgikesega. Oi, oled sa toogen ka sõnaga koosim?